Awak kayo tapi ndak taat ka Allah. Istidraj, ndak jadi nikmat doh, jadi azab. Jadi kawannyo tu umua 28 tahun, tu kekayaannyo lah triliun. Tapi caro mangumpuang kayo tu dinyo samo se mampabauan cirik kuciang jo gulai kambiang. Iya kan? Umur 28 tahun dia sudah kaya raya. Kemudian umur 31, diagiah dek Allah panyakik. Apo sajo makanan ko nyo makan, tu sakiknyo. Bayam, dalidih, kan sayua tu. Ado ambo sampai kini ndak baa tu doh, cubadak, paku. Dinyo asalnyo makan sayua tu, lansuang kakinyo bangkak. Duo kali lipek tinggi pungguang kaki nan asli, kemudian sirah ndak amuah dipijakan. Nyo makan sate ndak amuah lihia ko manggarik. Tagang sabatua. Bara kolesterolnyo? 600 kolesterol. Dimakan gulai kambiang, darahnyo 250 per 110. Akhirnya diputuskan oleh dokter, dia ndak boleh makan apa-apa kecuali kantang babuih. Ah, itulah takantang iduik namonyo. Ya kan? Itu se buliah makan. Asa dituka makanan jo itu. Kini pertanyaan, alun siksa narako nanti, lai ado guno kayonyo nan triliun tadi? Ndak ada, ndak ada gunanya.